yaphare chini Bible study no chung tini chenglaiona ke tini ni kok chung wansok lainai bongkha khas sumsok yakaboi bekhas laimani boni bwthai no tui chung wansok laina ngai phaidi Luke chapter 3 verse 8 no chung khlok laina Luke chapter 3 verse 8 ngai phaidi ang porinai nirok Bible tongkhen nirok khlok nai mana Luke chapter 3 verse 8 Narok sumsok yakar kha hanai sijakna tuike bwthai kaham thai tongdi Abraham no chini apa hanai ta salaidi ang norok no o kok sawo kaitor holong rok nibo Abraham ni besa tiklai mano o elemak pone mar bising te kaitor jono kotal ke hamari klaiteng kok borogo kisa asuk sathaya English ke sawo translation gothok thaya hai ang gothok jagya bahai ingjagoi samaya ang kok borok buji thaya ni de hai hai pana ang jak thaya hai English okay sawo therefore bear fruits worthy of repentance ge bangla kaisa bangla ni translation kaisa podre potong bangla ni hai pana kaisa translation ang gothok jakmani bonono nakha oro hai ni sawo তোমার যে মন ফিরিয়েছো তার ফল দেখাও মানে ইং যে বখা swlaijakmani sumsok yakawui bwkha swlaimani boni bwthai phunukdi geseng omo naikhe siwo omoni background John baptisma ronai john bo boni ministry Judea kamini chimi chengkha get bo o kok pirin chengu kaitoni ha sampakha bwkha kipildi sumsok yakawui bwkha swlaijak baisidi ge Jisu Christoni lamano bo snamui omaikene kok piri phaimani ge bo o amchoyo kok piri bwkha swlaiyi Jisu Christo mane kaitoni ha sampakha bwkha swlaiyi Jisu no yachagoni tiar ungbaisidi ga omo haike bo kok piri tongpro kabangma borok baptisma naphabaikha bo rok go sumsok gosewi jeng jeni bwkha swlaikha jeni wasok manghayano khibiwi jeng swlaikha nei baptisma naphabaikha ge omono nuguino kwangma borok teibo phaibikha ge Pharisai Sadukai tei Jews ni bokrok rok Judai rok ni bokrok rok borok phaikha tama ungui tongbaikha ni nayoni phaikha ge borok bwsakha jengbo bwkha swlaikha haipana Jisu Christo borok ni bwkha no siu hani bagai jeng verse 7 no naikhe nuknai aro nirok oro haini sawo bini thani baptisma ungna hnei borok kwbangma phainai rok no johon hai hnei saka chibuk ni bosong rok kaito yagul suna nai tongmani yakni khari yok di hnei norok no sabo wansugrulang ke haini sawo nirok chibuk ni bongsorok nirok bai ki yok nai homani kok mane male borok bwkha kipilia borok ni bwkha tabu swlaijagya haipana borok phunuknani baigai jeni bwkha swlaiha ni borok phunuknani bagai baptisma nanai baigya haipana Jisu Christo I mean John the Baptist bo siwi tong ani bagai borok no John u haini hai kwangma borok baptisma ngnani phaimani haipana borok kubui ke borok ni bwkha swlaijagya borok buku bai borok sumsok yakai bwkha swlaijakha ni sawo haipana borok ni bwkha swlaijagya ge nirok kubui ni bwkha swlaijakla hangke nirok ni bwthai phunukdi nirok proman phunukdi nirok bwkha swlaijakmani proman de tong u koksi bosa ini obono ang nirok no je khnai tongnai rok no wansok grunani musungo o tini ni message ti nirok nang kok kachanani musungo nirok sak no porikha khlainai di potali nei di kubui de ang bwkha swlaijakha kubui de ang repent ungkha
Kebekeबै repent ba bwkha slaijak wngkha ke nini bwkha kifilkha hangke boni bwthai tongnai. Hingke orobo John bo sawo bwthai phunukdi nirok je bwkha slajakmani nirok sumsokni kifili bwkha omo sutrango phaimani bono samung bai phunukdi ba proman phunukdi Jisu Kristo bo o kok no sawo bwkha slaidi tei kotma kahamno poito khlaidi sumsok yakawi bwkha slaidi repent and believe and kwbangma borok omo hai tongo de borok kebekeबै bwkha slaijakmaya borokni slaijakmani abo kebekeबै ya genuine repentance ya hani bagui tinini kok no belai kena wasogui khanabai jadi hangrong koinani musung tabo जों kebekeबै ke bwkha slaijakwani hingke जों tuma ang saya ani omo saya sakni saya no जों sibani nangnai ang u lama ani lama salia hingke sang tei lama tei oino lama tei naitum nemble oino lama tei phainimble ang u lama chalia hing tongmani lama chalia hingke nang u lama ni kifili phainai iya ke nang kifili phaiya ga omo haina hingke bwkha slaijakmani ba mon firao iya ke repentance boni proman boni bwthai tumabu puilas kangke bwkhao sumsokno tui kosto nangnai dukho nangnai kebekeबै bwkha slaijak kangke tumani male ani sumsok se subrai Jisu Kristo no bwtharkha hingke ang sumsokno tui ba sumsokno chajak yaknai sumsokno tui bwkha kosto nangnai hakene slaijago Ezra ni jorao nirok Ezra chapter 10 verse 1 to 3 jora naikhe nuknai aro Israel rok borok tuma Israel suri tongmani jorao Ezra suri tongmani jorao borok bwkha kifilkha hingke borok kwbangma borok rok kawi sakni sumsokno gosi phaibeikha hingke borok hai hinui saw tumani himale borok kaidoni kok naiya borok tumana Gentile rokno kaijakha pagan rokno bihik nakha hingke afro tuma borok hai hinui sawo nirok porinedi ang poriliya aro hai hinui sawo borok bwkha kifili जों sini bwhai जों je Gentile rokno namani no boni bwsa rokno जों kifili rohobai sinai tomani जों kaidoni thane mo chaya khlaikha ga bwhai bwsa rokno kifili rohobai sinai tomani male kaitor sawo non Christ mane Gentile rokno huisong saisong tanadi haiboni borok kok khnai maikena kaitoni kaitor bai tumanai sason khlaijak baikha aprongke borok kifili borok tabuk जों kifili ho sinai hinui bokrok bwkha slaijakha sakni bwsa bihi no khibi rohowani tiklai rohowani kisisani kok haibene जों kaitoni kok no khlai sinai hinui borok sakha borok khlaikha getumani male borok saya khlaimani tei borok kawo kosto nangkha dukho nangkha chaya khlaimano tui haine chayani जों yakasinai hinui saw Second Corinthian chapter 7 verse 9 to 10 orobo Paul hai hinui sawo Second Corinthian chapter 7 verse 9 to 10 bai 10 oro hai hinui sawo abuk khe ang tongthok kha norok no kha khamru mani bagaiya norok kha khamui kha kifil mani bagaise kaitor baise norok kha khamru jago hake norok no जों mungsa phano hamya khlaiya norok kaitor bai kha khamru jakmani abo no norok no kha kifil ruwi muthango hingke oro जों nugo ang tebro samani bwkha slaijakmani tumanai जों dukho kosto nangmani amo kha khammani je kok omo bai ke kok borok bai ke gबै kha kham जों kha khamnai sumsokno tui hingke oro kha khamkha ani chayano tui kha khamkha hingkeनो जों tuma
जों बोखा सोलायजागो बोखा सोलायजागमानि बोखा सोलायजाखांखैनो जों मोथांजागै मानो के नाम्बार टू मा जे बोखा सोलायजागनाय गोबै बोखा सोलायजागनाय बरक bo bwkhawo chayano snawani bwkha phainai na ang u chayano teisa correct khlaibani u chayano charwani kobo buino nung haya phan khlaikya haipano buino kaha khlaibani teisa nung saktharnai nung haya khlaimano kaha khlaibani nung saktharnai omono goबै bwkha salaijak proman tabo nirok jeng udaharon nugo Zakayas engke bo borok barasu engke Jisu Kristo salsa bo boni mo tui phai dong pro boni gana tui phai pro ba ayang tui phai pro bo naina hne bo bufangsa kasaka engke Jisu no kasa wi bo naiklai nayani bagi bo sababu bahaibu ga pro Jisu Kristo bono siwi Jisu ringhoka nokai pa sti Zakayas tini nini oros yang nograi kanai ga pro bo mane bebag ne saka neke aro hai nei sau pari seng por layana Luke chapter 19 verse 8 botmai sa 7 by 8 Luke chapter 19 verse 7 by 8 7 by 8 Poini jimi porisinai bo dakti ongkhorui belai tongthok jagui Jisuno nogo kasarokha abono nugnai rok bebag no huno hana ke hai hnei salaikya basijak ni nogo se o borok tongna hnei thango yangke sakai basawi subraino hai hnei saka hodasa naidi ang joto tongmani aboni bere khaksa ang gurui rokno ruwana ang khoroksa sakno phemlokma tongke te waibrui bono suphirana जों nugo boni bwkha jisuni bwskango thangmani yagulo boni bwkha tmangka Zakayas yakaba saka ni kogro ge sago bo ani tongkrui age buino ang lutogui namani chaya samangklai namano ang 4 gun kifili ronai nisa actually borok age tax collector rok buini oro khazna thungu ege khazna thunai rok bahike borok sak chaya khai ni borok siu tomani male borok sakni nijeni borok ni thani no lutogui mane na khazna thungdi hojake 10 taka thungdi hisajake borok 20 taka thungnai ege baki no borok ni nijeni pocketo danai ani bagai borok sakni chayano siu getabo ang omo haike namani bono ang 4 gun kifili rofina bukubui bwkha slaijak borok rok ke borok je chaya khlaimani no mane songsudon khlainani ba kaha khlaiui supibani nayo जों lobmung porikhe nugo lobmungo 116 verse 12 oro lobmung suine haini sau ani bagai kaito ani bagai kaha as khlaimani ang bono tama khlai boni bagai tama khlai sinai ni bonai tu ge omo haine gebe bwkha slaijak borok rok ke borok tama khlainai khlaiwani haya samung khlaimani no supinani nai mane kaha bai kaha khlaiwani nai kaito ani bagi khlaimani no ang khlainani nai जों Paul ni jibono nugo Paul age Christian rok no rongui jelo chogui satok nai borok bo Jisu Kristo no malai bani yagulo Damascus o thang tongpro boni malai bani yagulo bo gobui no sika gobui no siwi boni bwkha slaijaka boni bwkha slaijak mani pore Jisu ni bumung no bo tmanai sinagogo thangai temple o thangai bo kokpiri tongpike apro borok rohai hinisau omo kawi Christian rok no kawi toknai borok sible bai kya kokpiri tongpaikya bo kabui no siwi kokpirka ge omo haino जों bo haya tongmani abono kaha khlaini saktharka nirok ek samung chapter 9 verse 20 21 pori ni mana
ge emonki uloke bo Agripa Raja Agripa nobu kothma kaham pirani naike omno sing swlaijakmani proman Paul ni thani ulo sau borok no nung borok ni bwthai bai no sini wana number 3 number hongke tama je kubu ke bwkha swlaijak borok bo je sepan engthing kaitoni thani kifil ui je mana tongmani mathang bono kiriya जों नुगो bwkha sajla koknaya sajla ba khasiya sajla ni kok जों khanaw Luke chapter 15 no botoma ang saya bo actually pilas kang bufano ani manthai no baba ana robai di nei bo nawi srasa tong thok sa thong tongwi ulok baba pai thangka pai mani lo bo wok ni ada samano si bo chawi ma tongsu piaba bwkha swlaijaka proke ani baba le ani baba ni oro tongnai samang tangnai muni tongnai roksi chabaya nongbaya borni seleng roksi ang boni thani kifil thang pusinai boni bwsa ngyawi boni bwsa ke najakli ya haipano boni seleng ke panang tongwi sinai ang sumsok khlaika nei epana bo ano khlaisting haipanang boni oro no kifil thang sinai ge omo haino bwkha slainai rok bwkha slaijak rok borok kaitoni thani kifil jepanang thung kaitoni thani kaitor se kaitoni thani sang kifil tongsinai omai ge number 4 bwkha swlaijak borok rok borok toma borok kaitoni thani suriwi chubasu sanai moni tongmung khibino agini tongmung hayano khibiwi tongmung kahao tongmoni bagui sakthar sana kaitoni thani David Raja Daud bo kwang ma jorao haya khaike bo kaitoni thani sana kaito ano u hayani kifilani phanrodi chubadi omai ke sing nugu sing nugu ke omo haino जों गोबो आसाय कताल ओंखांके गोबो बखा सलाइजाक रक borok kaitoni thani phansano hayano mechene kaha khlaibani bagui ke number 5 hongke kha swlaijak bwkha swlaijak borok rok borok borok ni testimony bai buino hus khairo tabok जों Paul no जों nugu bo kwangma boni kok no saw bo haini saw ang Philippi chapter 3 verse 4 to 9 porike जों nugu ang Hebrew ni bo Hebrew mane Hebrew ang Hebrew tongmani haipano tabo ulta busi tongmani ang Pharisai rok dibo Pharisai haipano ang ulta busi tongmani tabole kubui ke busi ka I omo masayan Jesus Christ bo masayan behaino je kubui bwkha swlaijak bo buino ukok kothoma kaham no sanai engke number 6 bwkha swlaijak borok rok borok kaito no kiru kathar kaito no kiru tomani hamale kaito no kirima bai जों bono kiriu tomani bagai bono जों siu bo tmabu boni phabusuk tong bo tma khaimaya tong hani bagai जों bono borom khlaio जों kiru Matthew chapter 10 verse 28 of tmaisa baha bwthai no bwthar manai no ta kiridi tomale borokle baha no mane mangno simisi bwthari mano angle mang bai phola no kunui no sokoni mano bonus जों obono siu kaito no kiriya borok bo morkeo kikhlai sokjak nai hani bagui जों kaito no kiru जों जों master rok no respect khai mahai जों kaito no respect khai Ecclesiastes tomasa paithakni kok omono Solomon bo saw Raja Solomon haini saw paithakni kok ka kaito no kiridi teboni kok no khnawi dongdi Ecclesiastes chapter 12 verse 13 engke जों kaito no mane je borok bwkha swlaijak poriborton ongjak repent ongjak bo kaito no kirinai Israel Judai rok borok especially Pharisai Sadukai borok bwkha swlaika hani
John ni bwskango thang kwbui swlaijakmani boni proman phunukdi. Soba bus ni yakni yogi paika hani no wansok di hini sa. Kwbui de swlaijaka kwbui swlaijaka angke boni bwthai phunukdi. Ingka wansok thai borok rok wansok thai kwbui de ang swlaijaka. Kwbui swlaijaka angke bwthai tongnai. Nini bwthai tmabu. Nung swlaijaka angke nini swlaijakmani nung bwkha swlaijakmani nini wansok mung swlaijakmani tongnai. Nini tongmung wo swlaijakmani tongnai. Nini swlaijakmung bui nuknai. Ingka boni bwthai tabu. Nini swlaijakmani bwthai. Proman de tong. Bono jeng wansok thai. Ingka bwkha kabangma borok sawu ang Kristen. Haibano mungsa swlaijakmani krei. Bwkha wansok mung bwkha swlaijakmani krei. Bwkha swlaijak yawe jeng kothoma kahamno poito. And believe. Bwkha swlaijagoi poito khlaidi. Sumsok yakadi. Sumsok yakadi bwkha slai poito khlaidi. Mon phira. Ke jeng kogwaje ke sawu. Tumra je mon firiyecho tar fol dekhao. Amang bangla bai gothok jakso kuka. Tumra je mon firiyecho tar fol dekhao. Nirok je slai bwkha slai mani. Nirok ni bwkha slaijak mani. Boni bwthai phunukdi. Bwthai de tong. Kwbui slaijak mani no bwthai tongnai. Bwkha slaijak mani bwthai tongnai. Gang tepro saka 6ta point no tui kok saka o swlaijakmani omo hai ongnai. Ingka takuro bukuro nirok wansokui naibai jadi kwbui de bwkha swlaijaka. Bwkha swlaijaka angke boni bwthai tongnai. Tini asuk jorano jotono hambai hani hai leipiono.